know some of our people. Ebyabaho babiziro mu kachiko k'inshengera k'ebyobuhingi okuhereza y'embarira y'omwaka 2023-2024. Can you secure the food security needs of Uganda at 100 billion? Rugira hambarira y'ibabire bahereza y'akacendezebwa n'ubucyabikira ngo bakabongera kurga akacweka kamwe n'ubucwekana nabona kuza akacweka kamwe n'ubucwekana na mwenda akirehe ibinte bitakakozerwa habo kugira ngo bakashara imbarira regi kandi umurye harumwe sente zo kugura umubazi gwo kusirikento butarwara ngoha ubwo kurwana so bukoko mbihingwa okushomesa abahingi n'ebindi kunkantu tugeze kwere ngo government twataho buryo na munonga kigambo cyengoha twakwatsa habarisa twafuirira ngo kwatsa abahingi inzige zazo bateri tukazurwanisa so muri kigambo cyengoha kibire kizubu cyamani tugeze kwere ngo twatunge sente nyingi zo ku multiplying nashi okukanyisa vaccine yo kujemengoha na no kutawumbazo gwo kubanza gwo kwitengo. Minister nayongera gira ngo haruhe bitirwa mu mbarira ngo kandi biri kutekatekwa gukorwa mu mwaka wo guharamo kongera amatindo mu byo buhinje no burisa okurebeka ngo byatunga kataraheri yihanga nikitwe bemeze no kuto mutinda habi turi kuhinga umukurisa na nombujuru abo ko kutamu mutindo otunge sente nyinshi kugira ngo twakoraje twahingaje twarisaje twajubaje kandi twasharuraje twabuhunukaje kandi twabuguza bitiriho omutindo ogurukurete sente nyinshi nabwanyuma abanyishengera barakushitama akachiko akabasha ba minister kubahereza ibinte biyinamani omunya Uganda nanda kwinga ebihimba nanda kwinga ebicori nanda kwinga soya hat government yabeta kubasa kumuha seedlings kandi tukajya ngo tuteko biriyooni 100 zo kuhinga ombitongore bihango ngo tubikombe bitara abwinchi ezi sente zitakubana zo za providing seedlings na seeds tukiyaho nka biriyooni 5 zikabasa kugura seedlings nembibo yitwa kwaza kwa abantu bitu abakachiko akana baza kuhereza yembarira y'ikitongore cyo mbakachiko kishengera kariyo nakatebekana sembarira yihanga amakuru agagasha kwa Jimmy Mhumza.